Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ сӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат нал базондзысты. Сӕйраг парчы арӕзтадон архайд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Аивгӕнӕн куыстыты сӕйраг хӕс у парчы раздӕры хуыз сног кӕнын. Йӕ дизайн ын скодтой архивон къамтӕм гӕсгӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног азы райдианмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты. Сӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнын та сын бафӕлвӕрдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзт йӕ тӕмӕны бацыд. Цалынмӕ уал кусджыты иу къорд зӕхх кӕрдӕг ныссадзынмӕ цӕттӕ кӕны, уӕдмӕ уал иннӕ къорд та къахвӕндӕгтыл къӕйдуртӕ ӕвӕры. Арӕзтадон куыстытӕ ам августы райдыдтой. Цалдӕр мӕймӕ фӕлладуадзӕн бынат йӕ хуыз скалдта. Цалцӕджы сӕйраг домӕн у хӕрзхъӕддзинад. Уӕдӕ цы рмӕджытӕй кусынц, уыдонмӕ дӕр сӕ цӕст дарынц. Ӕппӕты разӕй уыди йӕ куыст тынг зын. Уымӕн ӕмӕ дзы кӕд уынут, афтӕ дзы къуындӕг у, куыст, куыст дзы рӕстмӕ нӕ цӕуы, техникӕ дзы нӕ цӕуы. Ӕмӕ къухӕй куыст дӕр дзы бирӕ цыди. Стӕй дзы бетон, армированный бетон дӕр бирӕ сӕвӕрдтам. Уый фӕстӕ иу дӕс нӕ, фӕлӕ иу ссӕдз, дыууиссӕдз азы ам ма цы хъӕуа кӕнын, уый тыххӕй капитально кодтам алцыдӕр. Ӕдӕппӕтӕй парчы рацарӕзтӕн радих кодтой 70 милуан сомы. Уыдонӕй цыппӕрдӕс сты республикон ӕмӕ горӕты бюджеттӕй. Сӕ фылдӕр хай та парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕвӕрӕнтӕй. Ӕххӕст кӕнынц федералон проект Городская среда, зӕгъгӕ. Парчы иу хаймӕ та завод Электроцинчы фӕрӕзты руаджы базилдзысты. У нас запланировано Пъланмӕ гӕсгӕ сараздзыстӕм рухсдӕттӕг системӕ дӕр, сӕвӕрдзыстӕм ног цӕнгӕт къӕхтыл уынджы цырӕгътӕ, стӕй бандӕттӕ цӕнгӕт хиӕнцойгӕнӕнтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕстыхайы цъӕх фӕлыстимӕ бакусдзыстӕм, ныссадздзыстӕм дзы чесӕ къутӕртӕ, уырыссагау сӕм сид кӕй хонынц, уыдон, сӕ иумӕйаг дӕргъ дыууӕ километры. Кӕрдӕг та уыдзӕн ахӕм, ӕмӕ гӕзӕмӕ рухсмӕ дӕр чи зайы. Парчы цалцӕг кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзысты фынддӕсӕм декабры. Горӕты администрацийы зӕрдӕ бавӕрдтой, куыстытӕ ууыл нӕ фӕуыдзысты. Центрон парчы фидӕн азы фӕзындзӕн донуат, йӕ алыварс та ног къахвӕндӕгтӕ. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.